Felly mae egwyddorion y prosiect yw I greu seilwaith a casglu data sy'n gwbl rydd. Mae yna lot o enghreifftiau wrth gwrs o Mapio fel Google Maps, Apple Maps, Bing Maps, a'r arolwg ordnance survey wrth gwrs. A mae pob un ohonyn nhw yn gosod cyfyngiadau, maen nhw'n gosod rheolau, weithiau mae angen talu, weithiau mae angen wneud ceisiadau, weithiau mae angen neidio trwy hoops mwyn creu unrhyw brosiect neu mwyn ail ddefnyddio'r data sydd ar y mapiau yna. Egwyddor OpenStreetMap yw bod unrhyw fudiad, unrhyw sefydliad, unrhyw gwmni, unrhyw unigolyn yn rydd I ail ddefnyddio'r pethau mae'r prosiect yn casglu. Ac mae hyn hefyd yn dull wahanol o greu map. Mae pethau fel arolwg ordnance survey yn topi lawr, dwi'n meddwl. Mae yna criw o bobl pwysigion sy'n cael creu'r map ac sy'n rheoli y peth ac yn fath o awdurdod dros yr holl peth. Mae OpenStreetMap yn lot mwy yn archaidd. Mae'n gwaelod I fyny. Mae unrhyw un yn gallu cyfrannu. Mae'n debyg iawn o ran model I rhywbeth fel Wikipedia, lle mae unrhyw un yn gallu neidio mewn ac unrhyw un yn gallu golygu.